Mawlid, the birthday of the Prophet ﷺ. And is it a bid'ah? And what is a bid'ah? A bid'ah or innovation is something created, invented in Islam to get closer to Allah Azza wa Jal, which the need to do it at the time of the Prophet ﷺ was there, and he did not do it. The issue of innovation, where a person feels that they know better than the messenger, may peace be upon him. The messenger, peace be upon him, was sent to us in order to teach us how to worship Allah. That was the reason why he was sent. He was sent to teach us how the Almighty wants to be worshipped. So if anyone comes up with an act of worship that was not taught by the messenger, peace be upon him, he has directly insulted the messenger and he has also directly insulted Allah subhanahu wa ta'ala. The reason is, what was the point of sending a messenger? To teach us how to worship Allah when we think we know better than him. May Allah protect us. And sometimes people get so upset when we tell the people not to do things which were not done by the messenger. They think perhaps you belong to a sect that is deviant. May the Almighty protect us. There is no deviance in a sect that calls towards obeying the instruction of the messenger and abandoning anything in terms of acts of worship that he has not taught. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us goodness. The messenger has said on many occasions, I leave with you two things. For as long as you hold fast upon them, you will never be led astray. That is the book of Allah and my traditions. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, when he came to Medina, he found the people of Medina celebrating and playing and in a state of joy on one particular day. So he asked them, what is this date? And they told him that this is a day that we used to celebrate long time ago, and we celebrate this annually. So the Prophet ﷺ denied him from doing this, and he told them that we have only two feasts in Islam, and that is the feast of Al-Fitr and the feast of Adha. So it is not permissible to have an innovated celebration. Brothers and sisters, if you take a look at Surah Al-Kahf, towards the end Allah subhanahu wa ta'ala speaks about the biggest losers, those who do lots of deeds and they think they are doing good deeds, but at the same time they have not followed the messenger's path and way, and this is why they have lost. قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Say, O Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tell them, should I inform you of the one who is the greatest of losers, or those who are the greatest of losers of their deeds? People who have spoiled their deeds completely. They are those whose struggle was always astray. They neither followed the path of the messenger. They did deeds, acts of worship, which were not taught, not done by the messenger. May peace be upon him. And they thought that they were doing good. Allahu Akbar. Never ever think that there is a single act of worship that the messenger forgot to teach us. Never ever think that there is any act of worship that you may engage in that would be better than what the messenger has come with. And never ever think that the messenger has not done the deeds which were enough for us to follow. So now we need to come up with a new deed and a new act of worship that would result in the spoiling of your deed. Now the question, is it permissible to celebrate the birthday of the Prophet ﷺ? Point number one, all Muslims agree that the Prophet ﷺ died on the 12th of Rabi' al-Awwal. No doubt about that among any of the Muslims. However, they differ whether the Prophet was born in the 12th of Rabi' al-Awwal or in the 9th, as Rahiq al-Makhtoum's author clearly stated that this is the most authentic opinion, that he was born the 9th. So by celebrating his Mawlid every single year on the 12th of Rabi', you actually are celebrating his death and not his birth. Secondly, the Prophet never celebrated his own birthday, nor the birthday of Ibrahim, peace be upon him, or Musa or Isa or any other prophet. Neither did the companions, may Allah be pleased with him, who loved him the most and were the most knowledgeable people at his time and after his time. Nor did the Tabi'een, nor did any one of the Tabi'i Tabi'een. And the Prophet said, the best of generations is my generation, that is of the companions, and that which follows them, the Tabi'een, and that which follows them, that is the Tabi'i Tabi'een. So if these favorite generations, which are the best of the best, never celebrated his birthday, do you have the love they had for him? Do you have the knowledge? Do you have any basis to do something they did not do other than being an innovation from shaitan? Those who celebrate the Prophet's birthday, we say, did the Prophet do it? No. Did the Sahaba do it, who loved him the most? No. Did the Tabi'in do it? No. Did their successors do it? No. First generation, second generation, third generation, no, no, no. Now we come to the fourth generation. The Fatimiyya sect, the Shia sect in Egypt invented this Milad al-Nabi. What happens during these birthdays or Mawlid is not something to be proud of. The free mixing, the singing, the innovation, and the shirk. There is blatant shirk in it, especially when they recite these poems such as Al-Burda, and they say things that, O Prophet of Allah, if you're not taking my hand on the day of judgment, then I will be among the losers. It is from your generosity that this whole world and the hereafter is created, his generosity, and from your knowledge is the knowledge of the preserved tablets and the pen. Subhanallah, what did you leave for Allah Azza wa Jal? If this is all in the Prophet ﷺ's knowledge and generosity. And this is where people of shirk come, when they say that the Prophet in his grave is Hazir Nazir and he controls the world as he controls the palm of his hand from his grave. And they take Allah's beautiful names and attributes and give it and award it to him. When they say to his grave, Assalamu alayka ya awwal, Assalamu alayka ya akhir, Assalamu alayka ya zahir, Assalamu alayka ya batin. So without any shred of doubt, those who celebrate the Mawlid are innovators. If they loved the Prophet ﷺ, they would have honored his sunnah. They would have honored his aqidah. They would have honored the way he lived and honored it throughout the whole year. 360 days, not only one day in a year like the Christians do, and they celebrate Christmas and they do all heinous things that they claim that that night would forgive all of their sins, so that they have a carte blanche for the next new year. This is all not part of Islam. It wasn't done by the companions, nor the Tabi'een, nor the Tabi'it Tabi'een. All four Imams of schools of thought say it's an innovation, never celebrated it themselves. So now you know more than all of these people, that you have a different version of Islam. It's people. Alhamdulillah, alhamdulillah. To ban doli silimiinsili waazu la. To yaa gbulisim ya tibili wum. Bɛ yaa kpaai yɛla maa sɔŋ ya na. Bɛ kpuɣila Mufti Ismail Menk o koko shɛŋa n-ti pahi a Sheikh Asim al-Hakim koko shɛŋa n zaŋli n tuɣi tabi ŋɔ maa ka di kuli kpahiri ti zuɣu ni ni ti miri bidaɣa. To Mufti Menk ŋuna o bi tiri kɔtomsi nima, o lee kuli kpahirila ti zuɣu ni ti miri bidaɣa miri ka a jɛm Naawuni ni ibada shɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni bi zaŋ na ti ti. A yi niŋ lala, di wuhimi ni a turila Naawuni mini o tumo, di ŋmanila nyɛ min nyaŋ ba. Nyɛ ŋuna a nyɛ ka ŋolo ŋɔ di simsi ni di nyɛ jɛma ka Naawuni ŋun bi mili ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ŋun bi mili ka nyɛ mili bɔhimi a maŋa. A yi niŋ lala, a yuli yɛn nyɛla bo. To dinzuɣu ŋun ni bi tiri kɔtomsi-nim ŋɔ maa, di chɛmi ka shɛba dii bi baŋdi kadama Maulidi o kɔndɛmirlim ŋɔ maa, din kam nyɛ jɛma shɛli ka di kpirili. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam bi zaŋ li na ti ti, di kpɛrila o yɛtɔɣa maa ni. Amaa a Sheikh Asim Al-Hakim ŋun kuli dumi tam Maulidi zuɣu n-kuli n kɔndɛɛmiri li ka yɛri din nyɛ bida'a shɛm, Anabi ni bi niŋ li shɛm, o sahabinim ni bi niŋ li shɛm, ban pa sahabinim zuɣu na ni bi niŋ li shɛm, ban kuli nyɛ Al-Qurunul Mufaddala, ninvuɣ gahinda ʒɛmani maa ha, yuun kɔbisita piligu maa zaa, so bi niŋ li. Shee yuun kɔbisita maa nyaaŋa mali chani maa, ka shɛba daa kana ti n-kpiri li, ka di nyɛla ban kpiri li maa gba bɛ pala wuntizɔriba, di pala ban doli Musulinsi daadiini ŋɔ, bɛ nyɛla sɔhibe turiba. Ka ʒi yɛlibiɛri na pam, ka lee zaŋ musulinsi yuli zaŋ boli li. Bɛ ni ʒi yɛlibiɛ shɛŋa maa na puni shɛli n-nyɛ Maulidi shɛli bɛ ni daa kpuri ŋɔ maa. La ilaha illallah, a nya o bini yi be ŋ-ŋɔ ka a bɔri tiligimsim, a ni saɣi miri li, balli a ti niŋ li. Tɔ! Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam o mi yurilim di nyɛla o dolibu, amaa ka a miligi o yɛla ni a chɛli bida'a ka a chaŋ ti za bida'a ni ka yɛn a yurila Annabi, ʒiri ka a ŋma maa. Ɛhɛ! Ni tɔ! Ti yi lan kana bɛ yi kuli yɛli ni Maulidi maa ka bɛ niŋdi maa gba, kam na ti nya nimaani binshɛŋa din beni, dabba ni paɣiba ni tuuri gabiri tab shɛm, wa shɛŋa bɛ ni wari nimaani, bidaa shɛŋa bɛ ni niŋdi nimaani, shiriku shɛŋa bɛ ni niŋdi nimaani nti pahi bɛ ni kuli karindi kasiida shɛŋa din kuli nyɛ shiriku ni bembe di puuni ŋɔ maa, kamani Alburda shɛli bɛ ni karindi ŋɔ maa. Ka di paɣiri anabi ka salind o hal ti zaŋ Naawuni yiko ni Naawuni sifanima m-mali n-tiri anabi sallallahu alaihi wasallam. Di saha shiriku maa m-bala. Alburda lan yɛli ni hal ti paai o kuhiri booni anabi, Ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi. Yaa nyini binnamda zaa sa ŋun mali jilima gari binnamda zaa ŋɔ maa, n ka ni yɛn zo n-kpe so yuli ni o faai ma bahi, naɣila nyini di yi ti niŋ ka yɛlipaɣira yi kana nti lim ma. N ka ni yɛn niŋ shɛm n-tooi nya faako faashee nyini n-faai ma bahi, yaa nyini Annabi. Tɔ! Di saha Naawuni ka o di yɛn yɛli lala. Ɛhɛɛ! Musulimi ŋuna, ŋ-ŋɔ maa a yɛn yɛli li Naawuni ka a yɛn yɛli li ti. Tɔ! Ka ban zaŋ yɛli n-zaŋ ti la Anabi. Tɔ! A yɛn yɛli ni ŋ-ŋɔ maa shiriku m-bala ka bɛ yɛli ni a ni nyin je Anabi yɛlli, ni nyin bi tibigiri Anabi, ni nyin bi yuri Anabi. Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yi di be o nyɛvili ni o naan tuhi kari ŋ-ŋɔ maa, o maŋmaŋ naan zaɣisi li. Bɛ daa bi n kpuɣi o paai lala gba, ka o daa zaɣisi ni bɛ di yɛli gba kaman maa sha Allahu wa shi'ta, Naawuni yi saɣi ka a gba saɣi. O daa zaɣisi li. O, La ilaha illallah, ka so salima Anabi hali nti yɛli, Wa fiina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi. Ɛwɛ ti mali Anabi ŋun mi din yɛn niŋ biɛɣuni, ka Anabi sallallahu alaihi wasallama ka o daa yihi o dini ni o di lan yɛli dina ni o yihimi li. Ni Naawuni m-mi din yɛn niŋ biɛɣuni. A nyɛ bɛ Alburda lana, o yɛliya ni ti yɛli kadama, Walan yadiika Rasuulallahi jaahuka bi, idhal kariimu tahalla bismi muntaqimi. Ɛɛn, wee nyin Annabi, a zaashee ni a timsim, ɛɛn, di pa din ni muɣi. Di nyɛla din ni tooi gbaai ma n-kpɛhi a timsim ni a zaashee maa ni. N nyɛla ŋun ni tooi zo n-kpe a yuli ka a faai ma bahi. Di yi ti niŋmi ka n Duuma Naawuni ŋun yɛn zaŋla o yu shɛli din nyɛ Muntakim ŋɔ ni o zaŋ tum tuma a yuli ka n ni kpe ka a faai ma bahi. Naawuni ŋun nyɛ tibidarigibo naa ŋɔ maa, o yi yɛn niŋ ma azaaba n-yɛn darigi n tibili nyin Annabi, a timsim ni a zaashee di ko muɣi ka ni tooi deei ma, di nyɛla din yɛli ma n ni tooi deei ma, n faai ma bahi m-bala maa. To lihi ma, bɛ zaŋ Annabi sallallahu alaihi wasallama n-lee zaŋ zali Naawuni zaashee ka di wuhi ni yɛlli ni yɛn paai nira Ka Naawuni faai bahi maa, ka ban lee yɛli gba ni Naawuni yɛn niŋ a ikaabi ŋɔ maa, Annabi yɛn faag a bahi. Ooi! Ka kana nti yɛli, Fa inna min juudika ad-dunya wa darrataha, wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Ɛɛh! A tini puuni shɛli n-nyɛ dunia ni di kpee maa, Chiyaama m-bala. Ni Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pini puuni n-nyɛ dunia ŋɔ maa ka o zaŋ n-ti ti ka ti beni maa. O pini puuni n-lan nyɛ Chiyaama ka o yɛn zaŋ ti ti ka ti ti be din ni ŋɔ maa. Lihima, Naawuni ni nam ŋɔ dunia maa, n-nam hali ti nam Anabi niŋ dini maa, ka ban fa Naawuni nam maa zaa n-zaŋ gbubi li la Anabi. O ka yɛli gba ni Anabi baŋsim puuni shɛli n-nyɛ din sabi be Lauhil Mahfuuzi puuni ni alikalami ni daa sabi shɛli maa zaa. Anabi baŋsim ŋɔ m-puni shɛli m-bala. Lihima, ka Anabi ka bɛ salima o ti yɛli kaman o mi binshɛɣu din yɛn niŋ biɛɣuni ka o zaɣisi ka yɛli ni Naawuni kɔŋko ŋuni mi gaibi. Ka Naawuni yɛl o, Kul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardil gaiba illa Allah, yɛlim ba kadama so n-ka saa zuɣu bee tiŋgbani ni mi gaibi faashee ŋun Naawuni ko. Ka yɛli ni hali gba n-ti yɛli ni o yɛlimi ti wala a'lamul gaib, o yɛn bi mi gaibi, ŋuni Anabi maŋmaŋa. Ka yi ti yɛli ni Lauhil Mahfuuzi puuni din sabi yɛlli kam n-niŋ din ni maa, alikalimi maa ni sabi shɛli kam ni anabi ŋun baŋsim puni shɛli m-bala, ka o baŋsim zaa m-bala gba. Ooi! Anabi ka ŋɔ maa bukaata, anabi ka bukaata ni yi ŋmari ʒi biɛri ŋɔ m-mali pari o. Ɛɛn, o yi di beni o naan tuhiya. Tɔ bɛ yi laɣim bɛ maulidinim maa shɛhi, yɛl biɛri din be din ni m-bala ka bɛ vɔri li. Ka naan kuli chɛ bɛ ni mali akiida yoeyoe shɛŋa n-dihi tabili ni nimaani maa Anabi kanna ni bɛ yi kuli laɣim luɣ shɛli ni Maulidi ka bɛ niŋda ka gbaai khuraafaat karimbu yɛl shɛŋa din kuli yɛn ʒe biɛri zaŋ dalim bɛ ni daa kpuɣi o puli shɛm ni hali ni bɛ ni ti dɔɣi o shɛm n-kuli ŋmaŋŋma ʒiri biɛri maa puhi m-puli saha shɛli bɛ ni ti saɣi bɛ ni ti paai luɣ shɛli ni ka bɛ dɔɣi o ka bɛ zaa vaai yiɣisi zani. Nimaani Maulidi maa puuni bɛ dihimi tabili ni Anabi kanna nimaani. Hali bɛ yi ʒini niŋdi bɛ wurdinim ŋɔ gba, bɛ dihimi tabili ni Anabi kanna ni. Dinzuɣu shee ka bɛ yɛrigi o binyɛrigira ka o kana ti ʒini n-yɛrigi bin piɛla n-zaŋ sɔŋ ni o kana ti ʒini. Bɛ ni bo akiida yooi lee bɔŋɔ. Tijani daa bo yɛla bahi ti ka ŋmaligi. Di yi niŋ ka ŋuni n-daa shiri kpiri li maa hoo, domin ti bi wum o maŋmaŋ noli ni Ali Harazim yɛli ni Shehu yɛliya ka o sabi, Shehu yɛli ti o ka o sabi Jawahir al-Ma'ani hali ti naai. Ti bi wum Shehu maŋmaŋ damli ŋuna, tɔ amii ŋuni daa shiri yɛli bee Ali Harazim n-kuli sabigi o bini. Almuhim, ŋun tahi lala akiida biɛri ŋɔ maa na pa bi ko gba, Suufiyanim maa zaa, bɛ bo yɛla zaŋ m-bahi al-umma, ka bɛ kuli va saɣiri m-buɣi, n-kuli va bimpɔma buɣi chana, ka zɔhi nyɛ ba yuui, ka ban tɛhi ni Naawuni ni bɔri shɛli m-bala. Di zuɣu ka baŋdiba maa yɛri kadama al-bid'atu ahabbu ila shaytani min al-ma'siya. Ɛhɛ, ni bid'a, shaytani yurili pam gari ŋun kuli tumdi taali. Ɛhɛ, domin ŋun tumdi taali maa ŋuna, o mi ni taali nyɛli, o bi ŋma ʒiri pa Naawuni, o bi ŋma ʒiri pa Anabi, ni Anabi m-bɔri li bee Naawuni bɔri li. O bi ŋma ʒiri pa adiini ni adiini n-ʒi li na. N daa m-bala din pahi, ŋ-ŋɔ nyɛla ŋun ni tooi niŋ tuuba zuŋɔ bee biɛɣuni. Ɛhɛ, amaa ŋun niŋdi bida'a ŋuna, ŋun ŋmala ʒiri ni adiini n-nyɛ li, ni Naawuni m-puhi li, ni Anabi n-zali li. N daa m-bala ka lan dihimi tabili ni o nyarila laara dini. Dinzuɣu ŋun beni tɛhi ni o tum taali gba balli o ti niŋ tuuba. Ɛɛh, yi bi nya bɛ ni zaŋ sipiikanim maa m-pa m-pa jiŋa zuɣu yɔri vu shɛŋa maa? Ɛhɛ. N kuli yɔri vari ka ni laa ilaha illallah ka bi niŋda, ni zikiri ka bi niŋda, n yɔri bi fɔŋ ni ni vuri. Zuŋɔ mangaribi saha ti di be Jakara yili ɔɔi ti ni chaŋ luɣ shɛli maa ka di kuli nyɛla samasama ni nyɛmanyɛma ni fari farafaranim maa bɛ jiŋa di beni shee ka a nya vu shɛŋa bɛ ni yɔri ba nimaani. Naawuni ni bɔhi ya tiba luɣili kam n nahindi niriba ni lala vuri ŋɔ maa, Naawuni ni bɔhi ya ka naan chɛ lala bidaa maa di Naawuni bɔhi li, ɛhɛ, n niŋdi ba chuuta shɛli ŋɔ Naawuni bɔhi li bela di ko, ka naan chɛ bidaa shɛli n kpiri zaŋ lɛbi jɛma ka di ko nyɛla Shaitani n zaŋ li len ya ŋɔ ka di gba Naawuni bɔhi li be di ko. Dinzuɣu tuuba niŋbu ŋɔ ŋuna di dundoli yɛmi, daŋya niŋ tuuba, zom ya na nti kpe Naawuni daadiini ni. Ka lab lala bin yoeyoe maa zaaha, ka gbaala Anabi ni zaŋ shɛli ti ti maa. Di bi kpe yɔɣu. Dini n-kuli doya maa, Alkur'aani ni Hadiisi, Sahih Bukhari maa n-doya maa, Sahih Muslim maa n-doya maa, ni Hadiisi saba maa, dini n-kuli pun puya maa, yi ku nya Mawlidi di puuni, to ti niŋdi ya a ŋma yi nya li di puuni, n ʒiya wuhi ti. Amaa miri ya ka yi ŋmari ʒiri, kadama Anabi daa lɔri noli a tandali ŋɔ maa ni dinzuɣu Mawlidi m-bala, ʒiri ka yi ŋma. Anabi daa lɔri noli a tandali, amaa pa Mawlidi m-bala. O daa bi lɔrila noli a tandali damba goli puuni ka yɛli ni dindali ka bɛ daa dɔɣ o bee din ni ka bɛ dɔɣ o. O lee lɔrila noli a tani, ka yɛli ni a tani maa ka bɛ dɔɣ o. To a gba yi bɔri ni a doli Anabi, to lom noli a tandali, yi lɔra. To yi ʒiri maa, di yi polo yi gbini viiya, niŋya tuuba.